سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابة القرآن تابعين ومادنا رسول الله وبنية حصل الدين والدنيوية بالدين بالمغفرة والدنيوية بالميسرة على هدنا وعلى ما له يسر صالح. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بها جميعا في الدار آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية. Yani aku memuji akan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memilih ia dari segala hambanya, akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai wali Allah. Wa khassasahu bihamli asrarih, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala menentukan akan walinya untuk membawakan segala rahasianya. Wajadabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menghampirkan akan walinya daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongannya. Wa ashkuruhu amman alaina bil iman bima ja'at bihil anbiya wal awliya min asrarih rabbaniyah. Yani aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa ia mengaruniai atas kami dengan mengimani apa yang didatangkan atau dibawa oleh para nabiullah dan segala waliullah daripada segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. Wafaqana limutaba'ati sunnatihimul bahiyati saniyah, dan ia telah menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malaku wa huwa fi dhahri abihi suri, dan aku memohon rahmat dan sejahtera atas pemimpin kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku memohonkan rahmat dan sejahtera atas pemimpin kita Nabi besar Muhammad SAW yang sujud kepadanya segala malaikat sedangkan ia masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahiri, yaitu Nabi Adam alaihissalam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim fi sabilin nuri, dan atas segala keluarganya, sahabatnya, dan segala yang mengikut akan mereka itu pada jalan yang nurani daripada amal yang saleh. Wa ba'du, kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani, Khalifah Sayyid Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani Al-Zaman Al-Madani radhiyallahu anhu. Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula pada ketika dibaca manaqib auliyaillah, niscaya Allah turunkan beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya. Amin. Serta diiktikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar wali Allah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang iakan manaqib gurunya, serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Quran dan tahlil dan bersedekah sekuasanya, tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tak kala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekadar pahamku yang bebal ini, serta aku himpunkan akan setengah karamah guruku, yaitu Sayyid Syekh Sayyid Muhammad As-Samman radhiyallahu an, ahlu syariah wal tariqah wal haqiqah,
yaitu kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Barang siapa berkehendak ziarah akan kubur Rasul sallallahu alaihi wasallam padahal tiada minta izin kepadanya, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia walaupun sah pada zahirnya. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ia kasih sayang kepada orang yang menuntut ilmu, kepada orang yang alim-alim dan orang yang soleh-soleh, dan kepada segala orang-orang fakir dan miskin. Lagi pula suka ia berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah, daripada orang yang alim-alim dan orang yang soleh-soleh, dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya hingga sampai had mursyidnya, ia sangat memuliakan akan ibu bapaknya. Lagi pula mengakalkan musyahadatul wujud, muraqabah, ibadah, hingga ia meninggalkan daripada adat dan melawani akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Dan tiadalah tidur ia pada ketika malam hari melainkan sedikit jua. Apabila ia diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia hendak tidur, maka keluh kesahlah ia seperti orang yang sakit. Apabila sampai waktu sahur, maka ia bangun dari tidurnya lalu ratib sahur. Kemudian daripada itu lalu ia salat subuh berjamaah dengan orang banyak, lalu pula ia ratib subuh hingga terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira segala, maka bangkitlah ia salat sunnatul isyraq 2 rakaat. Apabila sampai seperempat hari, maka bangkitlah ia salat sunnatul duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terafdal itu 8 rakaat. Karena yang 8 ini yang dalilnya muhtamad. Adalah halnya Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samman itu selalu di dalam zikrullah siang dan malam. Ia suka beruzlah, artinya menjauhi daripada bercampur dengan manusia dan masuk khalwat, dan melazimkan ziarah ke Baqi', yakni tempat pekuburan segala istri Nabi besar Muhammad SAW di dalam negeri Madinatul Rasul, hampir dengan masjidnya pada tiap-tiap hari. Lalu ia berzikir dan membaca Al-Quran di tempat itu. Setengah daripada wasiat Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samman radhiyallahu an, barang siapa membaca Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata Sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut sesudah salat subuh, niscaya ia masuk jumlah martabat fadilah wali kutub. Dan lagi kata Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samman radhiyallahu an, tiadalah naik pangkatku ini kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan sebab aku mengakalkan membaca doa ini pada tiap-tiap selesai salat subuh 4 kali berturut-turut dengan tiada diseringi dengan perkataan dunia. Ini kenapa? Karena rahmat, ya kah? Bisukan sungsung sudah mendoakan umat Nabi supaya diampuni, ya kan, dirahmati, ditutupi aibnya, dicukupkan segala macam. Rahmat ini jadi mulai naik pangkatnya tuh deh. Apalagi lawan keluarga, itu lawan umat. Lawan keluarga minggatnya, lawan bini, lawan anak. Ada kalau Al-Quran menyebutkan, ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa awladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Hai orang-orang yang beriman, sesungguhnya min azwajikum, sebahagian, min litab'id, sebahagian istri-istrimu, anak-anakmu itu musuh bagimu, maka hati-hatilah terhadap mereka. Tapi sambungan ayat ada, wa in ta'fu ay an ta'fu an dzunubihim bitarkil mu'aqabah, bila kalian memaafkan aja, bini ada bisi salah, anak ada bisi salah, dimaafkan aja.
Kalau perlu siapakan lebih dahulu maaf untuk anak, untuk istri dan anak. Siapakan berdahulu. Jadi bila ia berbuat salah, langsung aja timbul itu maaf. Berdahulu dimaafkan anak bini itu. Wa in ta'fu wa tasfahu bil i'rad wa tasrif 'alaiha. Dimaafkan aja, jangan dicaci maki bini anak, jangan disambati. Wa taghfiru, ya kan, dimaafkan aja, jangan disebarluaskan kejelekan anak, apalagi disambati anak. Dasar juga ini jangan, ya kan, anak hantu aja, wah sorong hantunya jadinya. Nah, dimaafkan aja nih itu. Napa sambungan ayat? Fa innallaha ghafurur rahim. Ayu amilukum bimithli ma amiltum wa yatafaddalu alaikum. Jadi Allah Ta'ala, sesungguhnya Allah Ta'ala maha pengampun, maha penyayang. Itu sambungan ayatnya. Jadi lawan bini, lawan anak, maafkan berdahulu. Jadi bilanya ada kesalahan, sudah kita maafkan. Jadi anak tuh jadi baik akhirnya, karena dimaafkan aja. Allah Ta'ala memperlakukan demikian pula bila ikam memaafkan aja lawan anak bini, Allah memaafkan juga nih kam. Lalu jadi baik. Lamunnya lawan anak, lawan bini kada dapat maaf sama sekali, Allah pun kada memaafkan tolong juga, Rasul kada memaaf juga. Ini diantara doa Allah maghfir li ummati sayyidina Muhammad, elon umat habis lo cucuk aja, ya kan, kedudukannya tadi. Dan lagi wasiatun Syekh Said Muhammad As-Saman radhiyallahu an, lazimkan oleh kamu hai segala muridku salat 5 waktu berjamaah, salat Jumat, membanyakan akan zikrullah qudu wa asyiya qiyam wa qu'uda wa ala junubikum, melazimkan musyahadah, wahdatul af'al, wahdatul sifat, wahdatul dzat dan muraqabah, dan membanyakan membaca Al-Qur'anul Karim. Parak masuk bulan Ramadan ya kelak disuruh banyak-banyak membaca Al-Qur'anul Karim. Malam pertama awal Ramadan dianjurkan membaca suratul Fatah, ya kah? Suratul Fatah itu niscaya ia aman. Baca suratul Fatahnya 3 kali. Timbul bulan Ramadan. Bainal maghrib wal isya, bacanya itu tak 3 kali. Amannya dari bala bencana di dalam setahunan itu dan diluaskan rezekinya. Membaca itu. Para orang arifun billah itu menjadikan hisnan itu suratul Fatah tadi. Ittakhadhu, mereka menjadikan itu suratul Fatah tadi menjadi hisnan, benteng. Jadi benteng, jadi amalan orang-orang al-arifun billah itu suratul Fatah. Itu disebutkan dalam tafsir itu. Tafsir sebentar. Dan salawat atas Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, banyak bersalawat dan membanyakkan akan istighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Di hadis disebutkan tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsira. Beruntung orang yang mendapati di dalam catatan amalnya istighfarnya banyak. Man aktsara minal istighfar ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Dan menyampaikan segala hajat manusia, mun kawa ya kan disampaikan, kada halangan, kada apa-apa. Dan menolongi hamba Allah ketika mendapat kesusahan, baik kesusahan dunia atau kesusahan akhirat. Karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas di dalam hati dan menambahi kekuatan dalam mengerjakan segala ibadah dan keyakinan serta keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dan setengah daripada karomah Tuan Syekh Said Muhammad As-Samman itu, jikalau ada hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirah, mendapat kesukaran, maka tawajjuh hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala serta kita baca tawassulnya, maka dengan berkat karomah Tuan Syekh Said Muhammad As-Samman jadi mudahlah serta segera qabulnya. Adalah Tuan Syekh Said Muhammad As-Samman itu dilahirkan pada tahun 1132 dari hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul, dan diwafatkan radhiyallahu anhu itu pada tahun 1189 dari hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam hari Arbi'a wa Dzulhijjah al-Mubarakah, dan dimaqamkan di Baqi' berhampiran dengan pekuburan segala istri Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini suatu faedah, barang siapa melazimkan membaca manaqib Tuan Syekh Said Muhammad As-Samman pada tiap-tiap tahun sekali, serta bersama orang banyak membaca Al-Quran, tahlil dan sedekah sekadar kemampuan, kemudian dia hadiahkan pahalanya kepada Tuan Syekh Said Muhammad As-Samman, apalagi jika dikerjakan pada hari wafatnya, niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal, dan Allah akan menyampaikan segala hajatnya min umurid dunya wal akhirah. Amin. Ya Allah ya Rahman jud lana bil aman bil wali qutbil akwan al habibus samman. Ya Allah al habibus samman قطب كل الأقطاب فاتح للأبواب من آتاه ما خاب وحوظي بالغفران. يا الله يا رحمن جعلنا بالوالي قطب الأكوان الحامد ناديه إن خطبوا قد داها أو كربوا أو جافاك الحب المداد يا سمان. يا الله يا رحمن جد لنا وصلاة ربي تغشى خير نبي وجميع الصحب ثم آل العدنان. يا الله يا رحمن جد لنا بالأمان بالوالي قطب الأكوان الحبيب السمان. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نتوسل بمن يتوسل إليك وبآله وأصحابه الذاكرين عليك، وبمن تليت بهذا المحل آثاره ولاحت على الحاضرين شموسه وأقماره، أن توفقنا في الأقوال والأفعال خلوص النيات، وتبدل السيئات بالحسنات، وأن تغسل ببرد عفوك درن نفوسنا، وتنور بمشكات معرفتك حنارس قلوبنا، وتحفنا بألطافك الخفية عند نزول هذه اللذات، وتطلق ألسنتنا بتوحيدك عند حلول الممات، وكف عنا الجور والمظالم، ولا تكف عنا أكف الجود والمكارم، وأمدنا اللهم بأنفاس هذا العارف الأكبر والبحر المحيط الأنور، وأدخلنا في سلك جاهه العظيم، وبوئنا بمحبته جنات النعيم، وانشر علينا به خلع المواهب، وهب لنا بحرمته عليك بلوغ المآلب، وامنحنا بنفحات ذكرك وذكره الجميل، وعرضنا لحشر أرواحنا مع الكمل في كل عصر وجيل، واغفر اللهم لمن أسس هذا المكان السعيد ووالده وأهله والتابعين له من كل صالح نجيل،
وجازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا. وصل اللهم على خير الأنام وآله وصحبه البرة الكرام ما أصغت أذن لسماع ذكر الكمل الأعلام وفاز بركوب جواد الفضل في الميدان بحسن الختام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك عن الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك لنا ولأهل بيتنا ولمن أحبنا ولمن أحسن إلينا والمسلمين زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت وغفرة بعد الموت وعفوا عن الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة ورزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. يا سميع الدعاء أنت القريب أنت للداعي مجيب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم تقبل.